¿Sabías que en la región guaraní existe un ave mensajero? Y es el pitogüe. El pitogüe, también conocido como venteveo, vienteveo. Es un ave de la mitología guaraní que se caracteriza por tener el lomo de color pardo verdoso, el vientre y el pecho de un amarillo vivo. Su cabeza presenta listas blancas a modo de cejas sobre un fondo negro, lo que le da un aspecto de antifaz. Y posee un pico negro y largo terminado en gancho. Popularmente, su canto tiene diversos significados. Si grita al mediodía cerca de una casa, se cree que avisa la llegada de visitas inesperadas, ya sean amigos o extraños. Sin embargo, su fama principal radica en ser un test de embarazo casi infalible, pues su canto cerca de una vivienda anuncia un embarazo y próximo nacimiento. Se dice que el ave persigue a las mujeres para anunciarles su estado, a veces incluso antes de que ellas mismas lo sepan. Debido a esto, a veces es llamado delatador de asuntos amorosos, provocando que los vecinos miren de reojo a las jóvenes del lugar. En la tradición espiritual, es visto como un ave mensajera de noticias importantes o un guía que indica el camino correcto en la vida. También se le asocia con la protección espiritual, capaz de ahuyentar malas vibraciones del hogar. Sobre su origen mitológico, una leyenda afirma que el pitogüe fue originalmente una humana que trabajaba como comadrona o partera. El dios Tupá la transformó en ave como castigo por su mal proceder, pero ella conservó su experiencia para detectar embarazos. Como símbolo de su antigua profesión, el ave lleva una vincha blanca que le rodea la cabeza. Otras versiones relatan que el ave es la reencarnación de personas castigadas por su carácter. Una habla de un nieto egoísta llamado Sagua-A, que se burló de su abuelo moribundo diciendo que su vida se apagaba como un pitogüe, cigarro apagado. Otra historia describe a una anciana tiránica que exigía fuego para su pipa a los gritos de «Che pito ogue», y fue abandonada por su familia, terminando transformada en el ave que hoy hereda los rasgos de su vestido amarillo, su nariz puntiaguda y su vincha. La vincha blanca que el pitogüe lleva en la cabeza tiene diferentes significados, según la leyenda que se consulte en las fuentes. Símbolo de su antigua profesión. En la versión donde el ave fue originalmente humana que trabajaba como comadrona o partera,